กลับเข้าสู่ Welcome World Weekend นะคะผู้ชมวันนี้เราพูดถึงเรื่องราวของสิทธิสตรีโฟกัสเรื่องราวของ Mentoring Walk กิจกรรมวันสตรีสากลกับวีดิโอแล้วก็แขกรับเชิญ2ท่านของเราคุณมาริโอแล้วก็คุณผิวค่ะ Besides the Mentoring Walk you have like other activities that you do like every day? Absolutely. The Mentoring Walk is a very fun event, but it's really just a one-off on International Women's Day. Right. What we do every day is really fostering the leadership development of hundreds of women in Asia. And the way that we do it is really by recruiting different cohorts of rising stars, and we have several intakes per year. And once these women join us, then we match them with a mentor, and then the relationship that they establish is not just a one-off mentoring, but it's really joining a lifelong mentoring program where the rising star like Pio has access not only to one mentor but to a whole community of mentors worldwide that will help her for many years to come to develop her leadership potential. And we really want to grow this leadership development movement in Thailand, actually based in Thailand, but in the whole of the continent. Every day กิ๊กก็ถามทางด้านคุณมาริโอนะคะว่าจริงๆแล้วนอกเหนือจากแคมเปญ Mentoring Walk แล้วทางด้านวีดูทำอะไรในกิจวัตรประจำวันทั่วไปเขาบอกว่าแคมเปญหลักๆของเขาในแต่ละวันก็คือการที่สนับสนุนให้ผู้หญิงค่ะคุณผู้ชมจากทั่วเอเชียรวมไปถึงทั่วโลกเลยทีเดียวเนี่ยเข้ามาร่วมกับแคมเปญนี้เพื่อที่จะกระตุ้นให้เธอเองสามารถที่จะพูดคุยกับเมนเทอร์หรือว่าคนที่มีประสบการณ์คนที่สามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเธอในการใช้ชีวิตได้และที่สำคัญโปรแกรมที่เขาทำนี้ไม่ใช่เพียงแค่วัน2วันแต่ว่าหลายปีทีเดียวหรืออาจจะตลอดทั้งชีวิตในการที่จะกระตุ้นให้ผู้หญิงคนหนึ่งมีสิทธิเสรีภาพมากขึ้นและสามารถที่จะไปสู่เป้าหมายของเธอได้นะคะ So Miss Piu, talking about this campaign, do you think it's gonna work like in Asia because in Asia we have like less intimacy than like other European or other country. Of course, this is one reason we created that event because we want to create the awareness of mentorship. That's why mentoring work is like trailers for the one movie. Like this is a short point. So trailer of a movie. So movie is mentorship programs for the lifelong mentorship programs. So mentoring work is just introduction for that program. So we like to create awareness. We like to introduce our peoples around Asia because as we know, Asian peoples is like a shy guy. So we are welcome. We are encouraged to participate young women in that opportunity. So this really work. Hopefully next year will be very good. กิฟถามคุณผิวนะคะว่าจริงๆแล้วสำหรับโปรแกรมนี้ที่เราพูดถึงกันว่ามีการเมนเทอร์กันแบบทุกวันตลอดชีวิตมันได้ผลไหมโดยเฉพาะสำหรับคนเอเชียอย่างเราที่บางทีการที่มีคนอื่นที่เราไม่รู้จักเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตเรามากเกินไปมันจะเวิร์กจริงๆหรอทางด้านคุณผิวบอกว่าจริงๆแล้วมันเวิร์กและที่สำคัญเธอมองว่าการที่ทำ Mentoring Walk เหมือนเป็นเทรลเลอร์ของหนังเพื่อที่จะเปิดออกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของการทำ Mentorship มันเป็นอย่างไรบ้างแต่ว่าการที่เราได้พูดคุยกับเมนเทอร์ของเราหรือว่าทำโปรแกรม Mentorship ตลอดไปมันเป็นเรื่องราวจริงๆของหนังเรื่องนี้ต่างหากค่ะ so talking about the news that related to leadership for women that we heard one Oscar winner Patricia Arquette, right? Yeah. That she won the Best Supporting Actor from Oscar 2015. She talking about the inequality between the wage of actress and actor. Yeah. In your opinion, you think? Yeah, of course. I've seen that scene. It's really amazing. I like the reaction of the audience sitting on the stage when she raised her voice to get equal opportunity, equal rights for the men and women, all audience cheer up. So this is really amazing. I think that this is a responsibility of all peoples around the world. We need to constantly encourage, constantly remind that we have rights equal with men. So this is good. As a man, what do you think of her speech? Well, I'm very excited to see that
show opportunities like the Oscar are used for something as constructive as what I've decided to dedicate my life. An equal pay between actor and actress is one segment, but what we have seen in our work is that inequality between men and women is everywhere. Right. Is in politics, is in government, is in business, is a different level of business, is in the household in a lot of cases. And so for me it was actually a very pleasant surprise to see that reaction. But really I think that we are at a turning point in history where more and more women and excitingly more and more men feel like raising their voice in favor of equality between men and women. And you know, as I decided to dedicate my life to this co-founding video, so I can't be happier than this. กิฟถามทั้งสองท่านนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของนักแสดงท่านหนึ่งแพทริเชียอาร์เคดที่เธอได้รับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากเวทีออสการ์หรือว่า Academy Award ปี 2015 นี้เธอพูดสปีชหรือว่าสุนทรพจน์เกี่ยวกับเรื่องราวของสิทธิสตรีที่ไม่เท่าเทียมกันกับบุรุษในเรื่องของค่าจ้างระหว่างนักแสดงหญิงแล้วก็นักแสดงชายนะคะว่าสองท่านนี้คิดอย่างไรบ้างทางด้านคุณผิวก็บอกว่าเธอเซอร์ไพรส์มากและเธอรู้สึกดีใจที่มีผู้หญิงออกมาพูดแบบนี้และที่สำคัญนะคะเราจะเห็นว่าบรรยากาศของห้องใน Dolby Theater ทุกคนเนี่ยปรบมือเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่อยู่ในใจของผู้หญิงหลายคนโดยเฉพาะนักแสดงหญิงที่เธอก็ทุ่มเทกับการทำงานไม่แพ้นักแสดงชายค่ะทางด้านคุณมาริโอก็เสริมกิฟต์ถามว่าในฐานะผู้ชายคุณมาริโอรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะกับการที่แพทริเชียอาร์เคดพูดถึงเรื่องนี้คุณมาริโอก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเห็นด้วยและเขาก็รู้สึกชื่นชมกับการที่มีคนกล้าขึ้นมาพูดโดยเฉพาะเวทีออสการ์ซึ่งเป็นที่จับตาของคนทั่วโลกนะคะรวมไปถึงเรื่องราวนี้คุณมาริโอก็บอกว่าดูสิครับอย่างตัวผมเองเนี่ยผมยังเดดิเคทหรือว่าสละความเสียสละของเขานะคะชีวิตของเขาเพื่อที่จะเพิ่มสิทธิเสรีภาพให้กับผู้หญิงเลย About another things that we heard from the news in Japan that Prime Minister Shinzo Abe tried to convince Japanese women to be in the position in politics. In your opinion, you think is it work? In my opinion, so as long as we try, we'll be work. Because like from the last case, two of the women in the politic field, they were talk about the bad thing that they use the money of the government to buy stuff as cosmetic and clothes. But then when this new happened, she have to quit. In your opinion, do you think being the woman in the politics, is it hard? Well, I think that both men and women commit mistakes once they achieve a certain leadership position. You know, there is this case that you just mentioned. There are many more cases of men that misuse public funding or that don't manage as they should. I really think that what's important to understand is that it's about equality. Like we are equal, we also make mistakes in the same way. Right. So giving more chances to women is not necessarily a panacea. On the other hand, there is increasing scientific evidence of the fact that society in which men and women have equal rights have higher economic growth, Right. or better freedom of expression and lower crime rate. There's plenty of research that shows that when more women are empowerment, everybody's better off, men as well. So I will actually argue that it's in our self-interest as a society to make sure that in order for all of us to grow, everybody needs to make an effort. And Shinzo Abe's call on Japanese women to contribute more to the economy is in that sense. Just one of my mentors told me, she's a woman, by the way, Jacqueline Novogratz. Wow. She said, how can we all prosper if half of us are held down? Right. And that's really the spirit in which the whole female empowerment agenda should be interpreted for me.
เมื่อสักครู่นะคะกิ๊กก็ถามทั้งสองท่านเกี่ยวกับเรื่องราวของนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นที่เขาพยายามกระตุ้นให้ผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกับบุรุษมากขึ้นโดยเฉพาะในฟีลของการเมืองแต่ว่าก็น่าเสียดายจริงๆเพราะว่ารัฐมนตรีเหล่านั้นที่เป็นผู้หญิงก็ต้องออกไปเนื่องจากข่าวลือที่เธอใช้เครื่องสำอางหรือว่าใช้เสื้อผ้าต่างๆโดยใช้เงินของรัฐบาลนะคะทั้งสองท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวสิทธิของสตรีในแวดวงของการเมืองก็เป็นประเด็นที่มีการพูดคุยกันมันยากเหมือนกันทั้งบุรุษและสตรีนะคะแต่ทางด้านคุณมาริโอมีคำหนึ่งที่กิฟชอบมากเขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรายังทำให้อีกคนนึงก็คือทางด้านผู้หญิงเนี่ยรั้งท้ายอยู่แล้วสังคมของเราโดยภาพรวมจะเจริญก้าวหน้าได้อย่างไรนะคะ Talking about violence against women which this day is a huge problem around the world we see women was raped and especially in Thailand that we heard from the news. Do you think this campaign, video and also mentoring work is going to be affect in maybe perspective of women or men in Thailand? WeDo is one of the many organizations that is trying to support the building confidence and building inner strength of women. At the same time, we also try to encourage men to have a different view of women. I'm a mentor myself. A lot of the mentors in WeDo are men. And these are men that don't see women as an object to use, but they see them as human beings to nurture. So what I really think is that if we all together, WeDo, through the mentoring wall, through the mentoring that we do every day, and together with many other organizations that are doing a terrific job like UN Women and many other non-profit, for instance, if all together are able to change the perspective of women and saying, you are strong, you can make it, and of men, understanding that they have to support women, they don't have to undermine them, I think that even violence against women is going to be drastically reduced in the future. And as a man, that is one of the topics that particularly upsets me, because that's a very monodirectional phenomenon. And I really hope that we'll be able to, together, change that. กิ๊กก็ถามคุณมาริโอนะคะถึงเรื่องราวของความรุนแรงที่มีต่อผู้หญิงโดยเฉพาะเราจะเห็นว่าทั่วโลกตอนนี้อัตราความรุนแรงที่มีต่อผู้หญิงก็จะเพิ่มขึ้นจากหลายๆเคสนะคะอย่างในประเทศไทยของเราก็มีคดีข่มขืนไม่ว่าจะเป็นจากคนใกล้ชิดคนในครอบครัวหรือว่าคนภายนอกนะคะทางด้านคุณมาริโอบอกว่าแคมเปญของWeDoเองก็มีจุดประสงค์นี้ค่ะในการที่จะให้ความเข้าใจกับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายถึงสิทธิที่เท่าเทียมกันระหว่างผู้หญิงและผู้ชายแล้วก็ให้ผู้ชายไม่มองผู้หญิงเป็นเพียงแค่วัตถุหรือว่าเป็นเพียงแค่วัตถุทางเพศค่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงและผู้ชายควรจะมองทั้งสองฝ่ายในฐานะเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน Last but not least I would like both of you to talk to the audience in your view about this campaign maybe encourage them to join maybe encourage both men and women to see the importance of the life of between like both gender Should I start? So, yeah, I encourage every young girls who think you have a leadership potential, keep seeking opportunities like us. We do provide a mentoring program. So please join us to raise our voice as a women. And yeah, I like to give us one message is don't afraid to take a risk, keep believing yourself, and keep seeking opportunities. Thank you. ทางด้านมิสผิวนะคะก็บอกว่าจริงๆแล้วเธอสนับสนุนให้ผู้หญิงนะคะทุกคนเข้าร่วมแคมเปญนี้แล้วเธอก็เชื่อว่าจริงๆแล้วการเป็นผู้หญิงเนี่ยค่ะสามารถที่จะไปสู่เป้าหมายได้นะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเข้าร่วมแคมเปญนี้แล้วเธอก็มั่นใจว่าการที่เราเดินไปด้วยกันสำหรับผู้หญิงนะคะจะก่อให้เกิดพลังมหาศาลทีเดียวค่ะ Mr. Mario? Yeah, I mean I also want to reiterate what Pio just said. I really invite every young woman out there to join us as a rising star, especially if you're Thai. Come to us, come visit our website on www.wedoglobal.org and get in touch with us. But I also want to encourage men and women to join us as mentors if you have more experience, or even join our team. We are growing a lot here in Thailand, and we really
looking for like-minded individuals that want to make this dream of women empowerment grow in Thailand with us. ทางด้านคุณมาริโอก็ฝากเหมือนกันนะคะบอกว่าอยากจะให้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายไม่เพียงแค่ผู้หญิงนะคะผู้หญิงก็คือเข้าร่วมโปรแกรม Mentoring Work แต่ว่าผู้ชายเองก็สามารถที่จะเข้าร่วมในการเป็นเมนเทอร์ได้เช่นกันนะคะสำหรับคนที่มีประสบการณ์แล้วก็สนใจอยากจะเห็นสิทธิที่เท่าเทียมกันแล้วก็พลังของผู้หญิงเกิดขึ้นในสังคมโดยเฉพาะสังคมไทยก็สามารถเข้าร่วมโปรแกรมนี้ได้ค่ะ Thank you so much both of you for talking to us inform some interesting story to us and also inspire us in many ways. Thank you so much. Thank you so much for having us. สวัสดีค่ะ Thank you. พักกันครู่เดียวนะคะเราช่วงหน้ากลับมากับ Welcome World Weekend ค่ะ